Halo, assalamualaikum. Alhamdulillah, hari ini kita masuk stok lagi Galaxy A04, RAM-nya 4GB, internalnya 64GB. HP ini hanya keluar dari kotaknya saja, belum dipakai, belum dimasukin kartu. Masih gulungan pabrik. Chargernya original, fast charging. Ejector ada di dalam. Barangnya seperti apa? Barangnya seperti ini. Masih seperti baru guys, hanya keluar dari kotaknya saja. Ya, bisa dilihat masih berkilau, masih mengkilat. Kamera 50 megapiksel, ada dua kamera di belakang. Masih cakep sekali handphone ini. Baterainya 5000. Layar 6,5 inch. Bersih sekali. Tidak akan kecewa. Anggap dapat HP baru harga diskon. Bisa tuker tambah. Mau transaksi lewat Tokopedia atau Shopee juga bisa. Mari, Galaxy A04, RAM-nya 4GB, internalnya 64. Hanya keluar dari kotaknya saja. Chargernya, kabel datanya masih baru, masih bersih. Tidak ada cacat sedikit pun. Original semua. Tak ada yang perlu dikhawatirkan. Harga murah aja. Kita jual sama seperti harga bekas, bahkan mungkin lebih murah dari yang orang-orang jual bekas. Mari jika berminat, Galaxy A04, RAM-nya 4GB, internalnya 64. Oke. Assalamualaikum.